Buenos días, profe. Llegó la hora de presentar mi proyecto. Soy Miguel Alejandro Luis Morocho del paralelo sexto B. El tema que he escogido es el bosque del pulmón del mundo. La actividad del ser humano es la principal causa de la deforestación. Millones de hectáreas se talan para extraer la madera. Pero para que no pase esto debemos de tomar conciencia y empezar a contribuir al medio ambiente, sembrando árboles y plantas. Como ya he sembrado una variedad de plantas que me aportan mucho oxígeno. Muchas gracias.